Шупашкарӑн чи илемлӗ вырӑнӗ Атӑл хӗрри ҫӗнелсе те хитреленсе пырать. Анлӑлатнӑ Атӑл хӗрринче вырӑн пурин валли те ҫитет. Паян кунта велосипедпа ярӑнакансем тата ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне пачах кансӗрлемеҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта хитре те пысӑк алӑксем туса лартрӗҫ. Халӗ вара унӑн стенисене барельефпа капӑрлатнӑ. Ҫумӑр ҫуса тӑни ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме паман, ҫавӑнпа та вӑл уйӑха тӑсӑлса кайнӑ. Барельефа мӗнрен туса илемлетнине тӗплӗнрех унӑн авторӗ Андрей Молоков каласа кӑтартрӗ. Барельеф сделан. Барельефа эпир бетонран турӑмӑр. Шалти шӑнӑрне сеткӑпа арматурӑран ӑсталанӑ. Шывпа нӳрре тутӑхасран ятарлӑ материалсемпе усӑ куртӑмӑр. Ҫиелтен вара тӗксӗм лакпа сӑрларӑмӑр. Ку барельефа нумай ҫула упраса хӑварма пулӑшать. Ӳкерчӗкре автор Ар тата Веденски мӑнастирӗсене сӑнланӑ. Ҫавӑн пекех Шупашкарӑн авалхи ҫыннисене те курма пулать кунта. Барельеф тӗпрен илсен пӗтӗмпех чӑвашӑн авалхи историйӗпе ҫыхӑнса тӑрать. В ходе Паллах, кашнийӗн хӑйӗн ячӗ пур. Ку калӑпӑр чӑваш пики Нарспи хитре чӑваш тумӗпе утать. Вӗсем пурте Никольски чиркӗвӗ умӗнче тӑраҫҫӗ. Халӗ вара чиркӳ ку вырӑнта ҫук. Хальлӗхе Шупашкарти Атӑл хӗррине хӑтлӑх кӗртес ӗҫсем вӗҫленмен-ха. Скульпторсемпе архитекторсем татах та ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Олег Якимов.